Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрад ӕмӕ ӕнахъом сывӕллӕтты хъуыддӕгты фӕдыл дӕлхайады кусджытӕ социалон лӕггӕдты комплексон центримӕ иумӕ бабӕрӕг кодтой, уӕззау уавӕры чи бахауд, ахӕм бинонты. Хъармгӕнӕн сезоны рӕстӕг ӕвирхъау цаутӕ ма руадзыны нысанимӕ цӕрджыты зӕрдыл ӕрлӕууын кодтой, газы гӕрзтӕй раст куыд пайда кӕнын хъӕуы, уый. Эксперттӕ ма се ргом аздӕхтой вентиляцион системӕты уавӕрмӕ дӕр. Фӕбӕрӕг кодтой, профилактикӕйы тыххӕй ӕнӕмӕнг кӕй фехъусын кӕй фӕхъӕуы газы службӕйы специалистты ӕххуысмӕ фӕсидын. Такие мероприятия очень важны, потому что, ну, проживая в квартире, мы часто не задумываемся о необходимости проведения профилактических каких-то мероприятий, либо контроля за оборудованием. Мы пользуемся и пользуемся, не соблюдая элементарных правил безопасности или инструкций по эксплуатации. Поэтому наша задача напомнить людям, чтобы избежать пожаров и травматизма.